Hai, saya Silistina Jungkin. Saya pelajar OUM dari Cawangan Kota Marudu, Sabah. Tugasan bagi HBEC 4403 yaitu kemahiran sosial dan moral perkembangan awal kanak-kanak. Untuk semester Januari 2020, saya perlu mengulas tentang filem yang bertajuk The Miracle Worker. Filem ini mengisahkan kisah benar tentang seorang kanak-kanak yang bernama Helen Keller. Helen Keller mempunyai masalah penglihatan, pendengaran, dan komunikasi di antara orang sekelilingnya. Kekurangan yang dihadapi oleh Helen ini menyebabkan dia menjadi seorang kanak-kanak yang kasar dan pemarah. Ini yang menyebabkan sentiasa berlaku kekacauan di rumah kediaman Keller. Keluarga Keller sangat menyayangi Helen, terutama sekali ibu Helen, yaitu Kat Keller. Bapaknya, yaitu Arthur Keller, juga sangat menyayangi Helen, walaupun dia tidak menunjukkan perasaan sayangnya itu, tetapi dia sentiasa berusaha untuk mencari pakar yang boleh mengobati penyakit Helen. Helen juga mempunyai seorang abang tiri dan seorang adik lelaki yang masih bayi. Permulaan cerita ini berlaku apabila berlaku kekacauan di halaman rumah keluarga kediaman Keller. Kekacauan ini menyebabkan bapa Helen mencadangkan untuk menghantar Helen ke rumah sakit jiwa. Walau bagaimanapun, ibu Helen tidak bersetuju dengan cadangan suaminya itu. Maka Makcik Helen yang juga ketika itu berada di rumah tersebut mencadangkan bapa Helen untuk menghantar surat kepada Dr. Chilson. Setelah mempertimbangkan cadangan yang diberikan oleh Makcik Evelyn, maka bapa Helen menghantar surat kepada Dr. Chilson untuk mengirim seorang pengajar atau pengasuh untuk Helen agar dia dapat belajar sesuatu dari pengajar tersebut. Lalu Dr. Chilson merekomenkan anak muridnya, yaitu Anne Sullivan. Anne Sullivan ialah seorang yang sangat cerdas, cerdik, dan penyabar. Setelah Anne Sullivan tiba di rumah keluarga Keller, dia terus saja mencari Helen. Helen yang sedar akan kehadiran Anne Sullivan terus mendekati Annie dan memeriksa apa yang dibawa oleh Annie. Annie membiarkan Helen memeriksa beg yang dibawanya sehingga Helen menemukan patung boneka yang dibawa oleh Annie. Helen sangat menyukai patung tersebut. Nah, dari sini saya sangat kagum melihat bagaimana cara Annie mengendalikan Helen dan juga mengajar dia bahasa isyarat yang pertama. Annie mengatakan bahwa setiap apa yang disentuh, apa yang Helen pegang itu mempunyai nama. Jadi patung itu dinamakan doll. Annie mengajar bahasa isyarat kepada Helen, yaitu dengan menggunakan jari. Dia memegang jari Helen dan mengajar perkataan doll. D-O-L-L. Nah, itulah bahasa isyarat yang digunakan oleh Annie dan memegang tangan Helen untuk Helen merasa bagaimana bentuk isyarat yang digunakan untuk nama patung tersebut. Annie tidak pernah berputus asa untuk mengajar Helen bahasa isyarat.
Dari sini Annie belajar tentang sifat yang ada dalam diri Helen. Dan pada ketika mereka makan bersama di meja makan, Annie melihat sikap Helen yang sangat tidak beradab ketika makan, yaitu dia makan makanan dari piring-piring keluarga Keller. Dan keluarga Keller mengatakan itu sudah menjadi kebiasaan Helen dan mereka tidak kisah dengan kebiasaan tersebut. Tetapi Annie sangat tidak suka dengan perbuatan tersebut karena ia adalah suatu yang tidak beradab. Maka setelah berlaku sedikit kekacauan ketika makan, Annie meminta izin kepada bapa Helen, yaitu Arthur Keller, untuk memberinya peluang untuk mengajar Helen berdua tanpa campur tangan orang lain di tempat asing yang Helen tidak pernah pergi. Pada permulaannya, keluarga Keller tidak bersetuju dengan permintaan Annie, tetapi Annie memberi keyakinan kepada mereka bahawa Helen adalah seorang kanak-kanak yang sangat pintar, cerdas dan cepat memahami apa yang dibelajar. Tetapi dia perlu ditempatkan di tempat pengasingan yang tidak ada campur tangan orang lain. Setelah berfikir, bapa Helen bersetuju dengan permintaan Annie, tetapi dia memberi tempo dalam waktu 2 minggu kepada Annie untuk mengajar Helen. Walaupun waktu tersebut tidak mencukupi untuk Annie, tetapi dia berusaha untuk mengajar sebaik mungkin, bekerja keras sepanjang tempo 2 minggu tersebut di rumah kosong yang terletak di tepi hutan. Dan ini membuatkan Helen tidak berputus asa dan membentuk kepribadian Helen ketika berada di rumah tersebut. Setelah hampir tamat tempo yang diberikan, Annie ingin meminta izin kepada Bapak Keller untuk menambah tempo waktu untuk mengajar Helen kerana Helen belum memahami apa yang dia pelajari sepanjang 2 minggu tersebut. Dia boleh menggunakan bahasa isyarat tetapi tidak memahami apa maksud bahasa isyarat yang dia pelajari. Walau bagaimanapun, Bapa Keller tidak bersetuju kerana ibu Helen, iaitu Kate Keller, sangat merindukan Helen, sangat rindu untuk berjumpa dengan Helen. Oleh kerana itu, Annie sangat kecewa, tetapi dia tetap tidak berputus asa dan yakin Helen boleh belajar bahasa isyarat dan memahami maksud tersebut, tetapi memerlukan tempo waktu yang panjang. Setelah itu, Helen dibawa pulang semula ke rumah kediamannya. Di rumah kediamannya, Ibu Helen telah menyediakan makan tengah hari bersama keluarga, berkumpul bersama-sama. Setelah 2 minggu tidak berjumpa dengan Helen, dia menyediakan makanan-makanan kegemaran Helen. Nah, ketika makan tengah hari itu, ketika makan bersama keluarga, Helen memulakan kembali tabiat buruknya, yaitu makan makanan dari piring-piring keluarganya. Maka Annie sangat marah dan tidak puas hati dengan perlakuan yang dilakukan oleh Helen. Maka dia membawa Helen keluar dari meja makan tersebut, dari bilik makan tersebut, dan membawanya ke pam air.
Dari pam air itu, Annie mempam air tersebut, memberi Helen rasa air tersebut. Ini menyebabkan Helen mengingat kembali apa yang telah dia pelajari sepanjang 2 minggu bersama Annie. Dia meminta Annie mengajarnya semula apa yang telah mereka pelajari. Dan di sini Annie mengingatkan kembali apa yang telah dipelajari, bahasa isyarat yang mereka pelajari, dan Helen memahami semua apa yang mereka pelajari sepanjang 2 minggu tersebut. Dan Annie memanggil semua keluarga Keller dan memberitahu bahwa Helen faham apa yang dia pelajari. Helen faham apa yang dia pelajari bersama dengan Annie. Keluarga Keller sangat gembira dengan perubahan yang mereka lihat kepada Helen. Annie juga sangat gembira melihat perubahan yang Helen dapat, yaitu dia faham apa yang diajar selama ini. Nah, dari situ Anne Sullivan menjadi pengajar Helen sehingga Helen dewasa. Helen menjadi seorang dewasa yang sangat terkenal dan mendapat kelulusan dari university. Dari sini saya melihat pendekatan yang digunakan oleh Annie Sullivan ketika proses pembelajaran Helen ialah pendekatan kognitif, yaitu Helen menerima segala maklumat dan dari sini saya melihat pendekatan yang digunakan oleh Annie Sullivan ketika proses pembelajaran, yaitu proses pembelajaran yang merangsang otak Helen melalui sentuhan-sentuhan. Annie memanfaatkan kelebihan yang Helen ada, yaitu kelebihan sentuhan deria yang sangat tinggi, sangat kuat dalam diri Helen. Dari sini, Annie Sullivan tahu bahwa Helen mempunyai kelebihan yang luar biasa bagi seorang kanak-kanak yang mempunyai masalah penglihatan, pendengaran, dan komunikasi dengan antara orang sekelilingnya. Kesimpulannya, sebagai seorang pendidik, kita perlu mempunyai sifat seperti Annie. Annie adalah seorang pendidik yang sangat sabar dan sentiasa berusaha untuk menjadikan anak didik mereka sehingga anak didik mereka faham apa yang mereka pelajari. Oleh yang demikian, pendidik harus sentiasa berusaha dan tidak berputus asa untuk mengajar anak didik mereka. Selain itu, saya juga belajar tentang Selain itu, cerita ini memberitahu kita bahwa tidak ada yang mustahil jika semua pihak bekerja sama untuk membantu dalam perkembangan kanak-kanak kita. Tajuk ini adalah The Miracle Worker. Keajaiban akan berlaku jika sentiasa berusaha dan tidak berputus asa. Sekian ulasan dari saya. Terima kasih.